Үтүө кэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Любовь Васильева. Өлүөнэ өрүс мууһун аллара кирбиитэ Хаҥалас улууһун Сиинэтигэр кэллэ. Онтон муус үөһэ өттө Өлүөхүмэ Саныйахтааҕар баар. Күн устата муус 5 километры барбыт. Бу туһунан сиһилии Саргылана Ильина кэпсиир. Сиинэ аттынан муус харан Кытыл Дьураҕа уу тахсар куттала үөскүү сырытта. Улуус киинигэр Хабаровскайтан уонна Дьокуускайтан ГУ МЧС оперативнай бөлөҕө үлэлиир. В настоящее время, по нашим данным, там всего в одном частном доме вот, вода находится на подворье. То есть подтопленных жилых домов и социальных объектов не, не имеется. Бүгүн көһөрүү боппуруоһугар Саха сирин президенин эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов Кытыл Дьураҕа сырытта. Билиҥҥи туругунан уу түһэн, муус салгыы хамсаан эрэр. Сахаларга өрүс муустан ыраастаныыта сайын саҕаланыытын бэлиэтэ. Дьон бары долгуйа өрүһү маныыр. Мин көрдөххүнэ муус улахан чараһаабыт дии. Туох да куһаҕаны аҕалыа суоҕа мин санаабар. Сүө баҕайы дии. Мууһа быйыл чараас баҕайы дии. Улахан ущербата суох барыах курдук дии көрдөххө. Биир кэлим диспетчерскэй сулууспа олохтоох араадьыйаны истиҥ диэн дьоҥҥо тиэрдэр. Муус барааһынын туһунан информация араадьыйаларга бэриллэр. Нэһилиэк аайы баар громкоговорителлары халаан куттала эрэ үөскээтэҕинэ туттуллар. Улахан аан булгунньахтаах боротуохаларын Хаҥалас улууһун үрэхтэрин мууһа хамсаабыта хас да күн буолла. Покровскайга ыам айын төрдүс күнүгэр күнүс 14 чаас саҕана муус хамсааһына бэлиэтэннэ. Саргылаана Ильина, Федор Тарасов, Саха телевидениета Хаҥалас улууһа. Оттон Амма улууһугар ыам ыйын иккис күнүттэн ыксаллаах быһыыга бэлэм буолуу режима биллэриллибитэ. Бу кэмҥэ өрүскэ балаһыанньа уларыйыыта суох турар. Күнүс түөрт чаастаах чахчынан уу таһыма 976 сантиметрга тиийдэ. Сиһилиэ Амматтан Саргылаана Харитонова сырдатар. Бөөлүүн түүн уу таһыма 993 сантиметрга тиийэ сырытта. Сарсыарда сүүрбэ сантиметр түһэн, бүгүн күн биир таһымҥа турар диэххэ сөп. Ол курдук күнүс икки чааска 9 метрэ 76 сантиметрга тэҥнэстэ. Муус бэҕэһээҥҥиттэн хамсаабакка анньан турар. Уу аҕыйах диэххэ наада дуу. Ну курдук биһи сыана уурабыт. Улаата уу толору бүтэ ылла, сүө бүтэ ылла, түргэнник барыахтаах, ону билигин харан сүүнэн километрдээх муус харан турар Мээндиги бөһүөлэгиттэн Болугур бөһүөлэгэр ааһан Күөл уҥуор олохтоохторо күннэри-түүннэри ууну кэтииллэр. Манна икки дьиэ ууга барда, түөрт дьиэ тэлгэһэтин ылла. Сэттэ киһини уол иһиттэн түөрт оҕону көһөрдүлэр. Зеленай уулусса олохтоохторо Харитоновтар бу иннинэ дьиэлэрин иккитэ уулбута. Ыксаан былырыын үрдүк атахха дьиэ туттубуттар, онтон күлүгэр улахан дьиэлэрин сайыҥҥы дьиэ оҥосторго күһэллибиттэр. Сүүрбэччэ сантиметр муоста үрдүнэн таҕыста уонна олоробут оттубу уоппутун эрэ араалбаталлар олоруот эбит иһэр уутуйун барыта баар эрдэ бэлэмнэммиппит Наһаа кэтэһиилээх маныһыылаах ситуация киирэн хааллыбыт онон хайдах буоларын туох буолуохтаан олох киһи билин кэм прогнозтур кыах Бүгүн куораттыыр трассанан уу муона алааска кутуллан эрэр. Онон бу күннэргэ ордук сэрэхтээх буолары оҕолуун улаханныын бары тутуһаллара булгуччулаах. Улуус бары нэһилиэктэригэр тустаах кэтээн көрүү оҥоһуллар, улууска көмөҕө кэлбит оперативнай бөлөх үлэлиир. Информационнай-психологическай бөлөх тэриллэн, ыалларынан иһитиннэрии суруктары тархаттылар. Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Республикатын өрүстэригэр кыралаан муус хамсааһына саҕаланна, Витим мууһун төрдө Иркутскай обласка эстибит. Хойуу муустаах уу таһыма кыра. Онтон Чаара уонна Өлүөхүмэ өрүстэр муустара Читинскэй областан хамсаан иһэллэр, Өлүөхүмэ аллара кирбитэ Дьиикимтэ бөһүөлэгэр кэлбит. Алдан өрүс бэтэрээттэ Уус Майа улууһун Белкачитыгар баар, манна эмиэ хамсааһын суох, муус турар. Ааспыт күн өрүс көмүлэ 220 километри барбыт. Онтон Бүлүү өрүһүгэр муус төрдө Ньурба Күндээдэтигэр бэлиэтэнэр, уу таһыма 622 сантиметрга тэҥнэһэр. Онтон Халыма, Дьааҥы, Индигиир өрүстэр ыам ыйын 17-титтэн 22 күнүгэр диэри эстэллэрэ күүтүллэр. Улахан ыарахан балаһыанньа билигин Аммаҕа буолла. Билигин биһи оперативнай группабыт эстэрии үлэтигэр үлэлэһэ сылдьаллар. Ол түмүгүнэн онтон информацияны өссө эбии этиэхпит. Сааскы көтөргө бултааһын кэмэ чугаһаата билигин сааһыттар дурда оҥостоллор уонна булгуччу бултуурга көҥүл ылаллар. Уус Алдан булчуттарын кытта Екатерина Аммосова көрүстэ. Хаар быһыта сиэстэ да киргиэлэйдээх кустуу бараары түбүктэрэ биллэр. Саа ботуруон атыылаһыы, ыһык өйүө тэринии, итиэннэ биллэн туран кус-хаас мэҥиэтин мончуктары бэлэмнииллэр. Олох былыргы буола. Отучча сыллааҕы Кыһын тардар этэ, билии кырааската өттө наһаа тардыбат. Бадараанна сыбаан кырааскалаан. Сэттиэ-ахсыа буолан кыттыһан Киргиэлэйдээх Мүрү эбэҕэ кустаабыттара быданнаата. Бу эргин сааһыттар үс дурдалаахтар. Онтон эбэ киэҥэ бэрт буолан, мууһа хойут ууллар. Ол да иһин күл ыһан хараардар үгэстээхтэр. Ол да үрдүнэн соччо ырбыы тахсыбакка, билиҥҥитэ арыый эрдэ эбит. Пока чалбахтарга сытыахпыт, оттон ырбыы таҕыстаҕына манна көһөн киириэхпит. Кусчуттартан саамай аҕалара 77 саастаах Семен Савинов. Үйэ аҥарыттан орто кини маҥнайгы куһун күөрэтиэҕиттэн. Өрүс эрдэ эстэр буолан хаалла. Ол иһин үксэ кус ону батыһан өрүһүнэн барар быһыылаах. Маныаха быйыл кус-хаас хаһааҥҥытааҕар да эрдэлээн муус устар саҕата хайыы-үйэ кэлбитэ. Бу күҥҥэ уопсай бултанар сиргэ 304 киһи кустуурга көҥүл ылан турар. Маны таһынан биир оччо киһи бул хаһаайыстыбаларынан ирдэнэр докумуоннарын сиппиттэр. Ол эрээри ыксаабыт сааһыттар эмиэ бааллар. Кинилэри туһааннаах инспектордар хараларыттан харбаан саалыыллара булгуччу бобуллубут. Лишение права диэн буолар. Ол аата холобура бу киһи олоччу бииртэн икки сылга диэри бултуур право быһыллар. Онтон булааны туох бу быраабытын кэһээҥҥэ булааны чаас един диэн ол аата 5 мөөхтөн 4 тыһыынча диэри штраф Күүтүүлээх кустуур кэм улуус сиригэр-уотугар ыам ыйын аҕыс күнүттэн саҕаланар. Онон баара-суоҕа түөрт хонугунан күөлү үрэҕи кыйа, алаас саҕатынан саа тыаһа хабыллыаҕа. Кус этин амсайан, киэһээҥи кэпсээн дэлэйиэҕэ. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Бу чаастааҕы биэриибит бу курдук Саха телевидениетын сонуннарын көтүтүмэҥ. Үтүө сынньалаҥ киэһэни көрсүөххэ диэри.